Pangeran. Mereka kan rakyat miskin. Kasihanilah mereka, Pangeran. Heh! Punggawa Demak, lu jangan banyak ngomong ya. Kalau gue lagi marahin rakyat, lu jangan ikut-ikutan. Eh, kalau lu emang agak punya duit, oke nggak apa-apa. Sekarang tunjukin kemana biasanya Robin Hood suka nolongin warga. Ya, ayo cepat tunjukkan. Saya tidak tahu, Pangeran. Iya, Pangeran. Kalau lu kagak tahu, hukumannya bisa gawat. Tapi kan mereka emang tidak tahu, Pangeran. Eh, lu diem kagak? Eh, Pangeran. Ah, Robin Hood. Akhirnya yang ditunggu-tunggu telah datang. Pangeran, berhenti nggak ngejahatin warga terus? Eh, gue bakalan ngelepasin semua warga-warga yang gue tahan. Tapi dengan satu syarat, lu kudu bisa ngalahin binatang ternak gue. Heh. Ya! Tong, hati-hati, Tong. Ah! Alhamdulillah. Ular pitonnya jadi ular kadut. Iya. Lu udah berhasil ngalahin piton gue. Heh, tapi gue masih punya satu syarat. Nih, lu kudu bisa manah nih tomat yang gue lempar ke udara. Ah! Ah, awas lu Robin Hood. Untung ada Robin Tong. Makasih ya, Robin Hood, Tong. Kalau gitu, ayo permisi dulu. Assalamualaikum. Salam. Kemana? Ah, dasar tuh Robin Hood belum tong. Gue tuh lama-lama gedek sama dia. Ah, gue cari akal gimana caranya biar bisa bikin dia ketangkep. Maaf, Pangeran. Ayah ada usul. Bagaimana kalau Pangeran berbaikan aja sama Robin Hood Entong? Jadinya kan ayah bisa deketan juga sama Robin Hood Entong. Ah, Punggawa Demak. Dasar lu maunya deket-deket si Robin Hood mulu. Hah? Apa lu aja yang gue bikin jadi santai ntar? Waduh, makasih Pangeran. Ayo punya usul, Pangeran. Gimana kalau kita tangkap Robin Hood Entong? Ah, caranya bagaimana? Caranya gini kan Robin Hood Entong kan nolongin si Ipeh tuh yang ditahan. Nah, pas waktu-waktu detik-detik itu kita tangkap tuh si Robin Hood Entong. Nah, ide lo bagus juga. Gitu dong. Jadi punggawa kudu bikin Pangeran senang. Yaudah, sekarang kita siapin rencana. Cabut. Eh, cepetan Demak. Hei, tunggu. Mau kemana kalian berdua? Ini Om Penjaga, kita berdua disuruh Raja Memet buat ngasih makanan buat itu tahanan. Buat Om Penjaga juga ada nih roti. Bentar, tadi dilalerin. Nih. Ya sudah, cepat. Tapi jangan lama-lama. Iya, galak banget sih. Ayo. Ah. Lumayan. 3 hari cuma makan bakery doang. Ada roti. Itu dia orangnya. Ya udah cepetan. Setuju.